Bali kusaba vote recount. Baide ba omulamuzi yali amukoba ekisooka yataireyo ng'enaku dhibiseemu. Vote recount yatayo okusaba ng'enaku dhikoze ki? Ng'omusanvu dhibiseemu. N'esente kodi oba dhiba 60,000 mu mateeka bano n'ababiidi n'esente tiyakola ki? Tiyadhisasula. Dh'alina osasula okutayo vote okutayo okusaba okwa vote recount. Aye kiri kunewuunisa okubona nti mu kasera kano Application yaikiriziibwa. Application bagiikiriiza aye nga olunaku olweidho twabeere nga tuli bona ekintu bulungi nga Masitula alija kuwangula ekintu aye kuluno era kyoli koba nti ebintu ebya vote recount kooti wekoba nti vote recount Kwegamba eriyo embeera biba bizibu byerere. Eiga ng'awo batyamisa ku DPC wansi baja n'obubox. Nga bamutyamisa ghansi. Yakoba ati buti amabaale nfuna go gaaki. Obubox bwaja era oidawulira awo vote recount eiga ng'awo mu Kigulu North woona awo. Muleke omusaadha munda kubisa. Mu North eyo naawo. Agweramu agho embiro. Buti mpagaano Mzei Mudoofu. Nze bwe mba ninzerinze mu nkobye ensonga yange ebaire eti, ebaire ndala. Kiswaza inho okuboneka nti nrm ne nrm tutwaire tujire mu ki? Ate abo NRM ne NRM oli wa opposition. No, Owe NRM wa kiduma kito. Oli wa opposition ya No, independent, leaning. Leaning aba wa kibiina kya NRM. Alina kaadi n'aba alina. Era wajja mu parliament taba wa NRM. No, ole yena waife. Aye olw'okuba nti yagwa mu ki? Ye waigula yaidha. Ye kangubuze ke bakusinga olwo ng'okoba oti oghebe ngoberera nga MP bisangidha ibiri biramba. Mwena bali okumala abantu buli solere kabooto nkutusumbuwa tuga amawulire. So obuzibu bwetulina abantu bano abakulu bano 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 bebeeta abaana bano bayogera nabo bayogera nabo babakoba nti kino ti kirungi kino kikyamu kino kija mu maiso kino kitaja mu ki aye bali kulumya abalonzi emitima. Babeeyo balirireyo. Buti abalonzi tibalina kulya. Oidhi eno n'embeera gy'oyinza owuliramu embooli yakukolokata ku mwoyo. Waliwo omuzaire gwendagaine nga ali kulira maziga. Ali na mutabani we baamutoolera Bugembe. Baamutwala Buyende ku kyanka wa, wa, wa embira Babalanda gye yeesimbira yeeno wa? Beeta batya? Budiope West. Eh, Budiope West. Baasuluzaamu n'abavubuka baata mu kosita Bugembe Ghagha Baje babatwale bakole eyo akavuyo. baje bakole akavuyo nga bajiire kukyankanya mbu balonde mu presi- ba- ba- balonde Bobi Wine eyo esaidi eyo. Baabagema bonabona baatwala baasiba abasinga bungi. Omuzaire ali kunoonia omwana tamubona. Aye kye twakyogeraku nga kale abavubuka abantu ab'ebisiba bali okubakozesa nsobi. In fact, Oviire Bugembe, tolondera Budiope. Ekikutera Budiope okukyankalanya akalulu ki? Toli waire muliraanwa Toli waire muliraanwa wa Budiope. Ensonga eyo Ensonga ya Budiope West eyo mbaire ngigoberera. Obaire ogigoberera. Buti waliwo alliance. Kiri ku likodi nti MP omukyala owa Buyende gwebali toola mu Nakato abaire tagemagana na Milly Babalanda. Ate nga ku Buti mikola abaire Nakato, yefuula mwini. Mutagaya ni Kyoto Kyoto beegema abo kabuututu Beegema kali awo. ekibuutu. Yes. Baasomba abavubuka. Baasomba abavubuka baje bakyankalanye. Baabatwala wa? Eyo. E Budiope West. Nga bakoba nti mutalonda Museveni, Mulonde Bobi Wine. Mutalonda Babirye ti weeno. Ti weeno. Era omupiira gwali wangulu inho eyo. Era n'amaloboozi tugalina aga Minisita Babalanda ng'ali koba ati bana empalana edh'ebyobufuzi mu Busoga tugireke nti nze wemba tyesimbyeyo ku bwa Woman MP lwaki onwana? So baakunga abantu baatwala eyo. Kale abavubuka baabayoola babasiba era bali mu makomera. Obona ti n'abo Aye bonka be beene baayoola. baana abo mpega ati bali kulira, benda abo abantu babayambe batolereyo abaana baibwe. Aye abaana baiza emisango, baabaigulaku emisango gya butemo. Anti era. Negwo oguli eno ogusibisa ole Abaana omusaadha. baabagana n'ebiso. N'ebijambiya. Baabagana n'amafumo n'emiigo. Buti obona eriyo kai be baatoola e Nansana be baagemera e Kamuli eyo ku poliisi. Ndowooza oli kubona. Bona nga bali kuja wa? Kukola Baja mirimo Buyende. baja Buyende. Eh, nga era eguruupu yo y'abo be mwogeireku, ba Kyoto n'abandi nga n'abaviireyo abali kuma mu bantu omuki omuli baje bakyankalanye akalulu. Ebintu bino twalinga wano nga tuli bikobera Aye, abantu. abaasomba abaana abo bo bali kuvaayo okuyamba abaana bakutola mu makomera. Ate we baviirayo Gaalu nti mu bona kamisine we tigali kubonekaku. We baviirayo bona we bakola ki? Nga babagemera. Aidi NBS eno eyambye inho abantu. Banange. Olw'okuba nti ereeta omukisa yayogera ku bija okubaagho emberi, eno gitwale nga kabona. Kuba ebyo n'ebiri mu ki? Twali wano n'iwe ni gundi omuvuunya. Naakoba nti ghaligho olukwe wano mu Busoga obw'abantu okola ebikolwa nga bya butuju nga bya kiyeekera. Era naakoba nti baviire irala ku Bridge paka Busia. Era security yakitegeire era ebalimu. Omuvunya yairamu yaka ati, Anti kati agho oli kwogera oti, bw'ajiira okuwuuna ku nkyo nga buli muntu gwe bali kugema ng'ajiira okukyankaanya nga yeeyeta nti wa ki? Wa Nuupu. Nina okuba nti yeeyeta kubanga tidhi nup register dhayo nga bwedhikola. Ekintu ekyo kija kuzingamu abantu bangi kamaala. Buti ono omusaadha ali kuwenemba n'omusango gw'okwita abantu 20. Abantu baitira mu numba ewuwe.